Ullumi juunip 21-anni 1985 inuiattut ullorsiortarfissarput siullerpaamik nalliussivarput. Assigiinngitsunik iliuuseqartoqarpoq aamma nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni aammalu soorunami Nuummi. Inatsisartut ataatsimiittarfiata aamma Inatsisartut Naalakkersuisut allaffeqarfiisa kaaliusaanni qanoq iliuuseqarniartut ornissimavugut ulloq malunnartinniarlugu. Inupparujussuillu tassunga aamma ornigussimapput oqalugiartumik tusarnaariarlutik aammalu aliikkusersuisut tusarnaarniarlugit. Kalaallit Inuiattut nalliuttorsiornitsinni pisortatigoortumik aappassaanik naapeqatigiinnermut tikilluaritsi. Maannakkullu ullup oqalugiartussaa oqalugiassaaq Naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt. Og nu holder Jonathan Motzfeldt dagens tale. Junnataaq takanna. Asasagut inuiaqatigut Kalaallit Nunaanni tamarmi. Kære landsmænd, alle i Grønland. Assorsuaq nuannerpoq taama suli alianaatsigisoq eqqorluarlugu aamma taama inuppassuit amerlatigisut maani Inatsisartut ataatsimiittarfiata kaaluisaani katersuummata ulloq pingaartoq Kalaallit Nunatsinni siunissami atortuagassarput nalliussiniarlugu. Det er mig en stor glæde at se så mange mennesker her i Landstingsgården for at fejre en dag, som kommer til at præge vores historie fremover. Maanna ulloq nallerparput inuiattut ullorsiorpugut. Kalaallit Nunaat tamarmi avannaarsuanit Kujataanut Tunumut nalliuttorsiorpoq. Nu er dagen kommet, hvor nationaldag, en dag, som vi i Grønland kommer til at fejre sammen fra nord til syd og til øst. Inuiattut kalaallisut kingumut qiviarutta nalunngilarput inuiaqatigiinnguusugut seqernup uniffia ulloq tassaasoq kalaallit qangarsuarli inuunerminni nuannersumik katersuuffigisartagaat. Siuaasatta ulloq taanna nalleraangamikku nuannaarnermik pigisaqartarput seqernup uniffiani inuiaat kalaallit tamarmik aasarnissaannut piareersartarmata nukitik piginnaassusertillu tamaat atorlugu aasaanerani pinngortitarsuup tunniussaa tamaasa atorluarumallugit suliniarlutik. Aalisarlutik, piniarlutik, qisussaminnik katersillutik, ukiornissaanut piginnaanngorsarlutik aasaanera tamaat atorluarumallugu. Ulloq manna seqernup uniffiani siuaasatta aamma misigisarpaat eqqaminnut saniliminnullu ammaanneqarlutik ikinngutit tikerassapput, takornartat, ilassassat inuppassuillu takkutissapput, Kalaallit Nunaanni kingumut ataqatigiinneq pilertarpoq. Taamaalillunilu aasaanera atoreeraangamikku ukialerneranilu naammattooraangamikku ukiup issinnera tujorminarnera piareersimaffigalugu isersinnaasarput taamaaligaangamillu aamma Guutitik qutsavigisarlugit. Qujallutik aasaanerata pilluaqqusutai tigusimagamikkit. Kisianni ataaseq allanngorsimanngilaq. Nuna manna inuuffigaarput pigalugulu. Kalaaliuvugut siuaasatsitullu aamma akisussaaffeqarluta nunarput manna inuiaallu siunissami ataqqullugit. Tamattalu peqataasariaqarpugut inuiaqatigiit maani ineriartornissaanut pitsaanerpaamik tunisissalluta aammalu atortitsissalluta inuunerput maani ataannassappat. Men der er en ting, som ikke har ændret sig. Landet er vort eget. Vi er grønlændere, og ligesom vore forfædre har vi ansvaret for, at dette land og dette folk kan overleve fremover. Det kræver, at hver af os giver et bidrag til, at samfundet heroppe får alle sine livsbetingelser opfyldt af os, der bor her i dette land. Eqqaamassavarpummi nunarsuarput manna pinngortitami inissimanermini aamma naalliunnartunik amerlaqisunik atugassaqartarmat. Nalunngilarput aamma nunanut qaninnerpaanut sanalerisatsinnik ungasissutsit suli annertoqisut taamaattuassallutillu. Aammalu avatangiisitsinni inuiaat taakkuujuarput. Det er stadigvæk et barsk land, klimatisk, vi bor i. De geografiske afstande imellem kontinenterne har ikke ændret sig. Menneskene i verden er faktisk de samme som altid før. Kisianni inuunerput aammalu siunissami inuujuarnissarput inuiattut Kalaallit Nunaanni ingerlassappat piumasaqaateqarpoq annertuunik. Uagut ullumikkut kiffaanngissuseqarnermik asannittuulluta inuuvugut aammalu akuerisimallugu tamanna pisariaqartoq inuiaat inuiaqatigiit nutaajusut silarsuarmi nutaajusumi maannakkut atanialerneranni aamma uagut peqataasariaqaratta. Men for at leve og overleve som et folk, har kravene også til os i Grønland ændret sig meget. Midt i vores situation som frihedselskende folk, står vi i dag og erkender, at vi alle sammen har en forpligtelse, hvis vi skal leve og overleve som et folk i en moderne verden. Siullermik immitsinnut ataqqeqatigiittariaqarpugut. Assigiinngissutigut ataqqisariaqarpagut. Assigiinngitsumik kulturikkut tunuliaqarnigut ataqqisariaqarpagut. Tamakku tamarmik tunngavissaqartariaqarput inuunitsinni. Inuiaqatigiit uatsitut taama assigiinngisitaartigisumik inissisimasut tamanna uumassagunik atorfissaqartippaat immitsinnut ataqqeqatigiinneq. Ilaannikkut ilagut isumaqalertarput aamma Kalaallit Nunaanni. Tassa isumaqarlutik uagut tassaasugut nunarsuarmi inuiaat pikkorinnerpaatut silatulerpaat. Kisianni aamma akuerisariaqarparput silarsuarmi avatangiisitsinni aamma inoqarpoq pikkorissorujussuarnik aammalu silatoorujussuarnik. For det første respekten for hinanden, hinandens forskelligheder, hinandens forskellige kulturelle baggrund, der må og skal respekteres. Det er en livsbetingelse for et samfund som vort. Nogle af os har for ofte den tilbøjelighed, at de tror, at vi er denne klodes klogeste og dygtigste folk. Vi må imidlertid erkende, at der findes også mange kloge og dygtige folk rundt i verden. Aappassaanik aamma akuerisariaqarparput ilatsiinnarneq akilersinnaanngilaq. Ilinniarnermi ilatsiinnarneq, sulinermi ilatsiinnarneq, imaluunniit inuiaqatigiit piumasaat isigalugit ilatsiinnarneq, taanna akilersinnaanngilaq. Kalaallit-nunaarput asasarput piumasaqarpoq eqiasuillutalu, suliniarlutalu, aammalu immitsinnut allanullu ataqqinnilluta inuussasugut. For det andet må vi også erkende, at en passiv holdning ikke kan betale sig, når det drejer sig om uddannelse, arbejde eller i forhold til andre krav, samfundet har stillet os. Det Grønland, vort elskede land, kræver af os, er, at vi skal være aktive, flittige og sidst, men ikke mindst, have respekt med os selv og andre. Inuiaat siuaasatik puigorigaangamikkit, imaluunniit inuiaat akisussaasertik puigorigaangamikku inuunissaminnut uumanissaminnullu siunissami inuiaapput atasinnaanngitsut. Uagut ullumikkut pisussaaffeqarpugut kulturitta inuttullu inuunitta nakussassarnissaanut pitsaanerulernissaanullu inuiannguatut Nunarsuarmi maani ineriartoqqissagutta aammalu taamaaliorusupput. Et folk, der glemmer sin fortid. Et folk, der glemmer sit ansvar for at leve og overleve, er et folk, der ikke kan bestå. Vi har i dag forpligtelser til at erkende, at vores kulturelle og menneskelige baggrund må styrkes endnu mere og bedre, hvis vi skal leve og overleve som et lille folk i en verden, som er blevet stadig mindre. Taamaattumik ullumikkut inuiaassutitsinni ulluani siullermi kissaatigaara tamatta immitsinnut assatsigut eqissasugut. Neriorsorlutalu nunarput asasarput akisussaaffigiumagipput. Taamaalilluni meeqqat inuusuttullu uagut suliatsinni nangitsiumaartut periarfissaqaqqullugit periarfissanik pitsaanerusunik. Kisianni tamanna piumasaqarpoq sulinermik, akisussaassuseqarnermik aammalu naammagittarnermik. Suut tamarmik siveqarput, soorlu testamentitoqqami taama oqaaseqartoq. Kalaallit Nunaata aamma piffissaqarfigisariaqarpaa ineriartornissani. Ineriartorpugut, aamma ineriartorpugut inuttut, kisianni tupinnartulianik pilersitsisinnaanngilagut. Det er mit ønske på denne første nationaldag, at vi giver hinanden hånd på og lover hinanden, at vi vil være vort ansvar bevidst over for vort elskede land, Grønland, Kalaallit Nunaat, således at vore børn og vor ungdom kan løfte opgaven efter os under bedre betingelser. Det kræver også arbejde, ansvar og nogle gange en stor tålmodighed. Hver ting har nu engang sin tid, står i Det Gamle Testamente, og Kalaallit Nunaat kan ikke være en undtagelse. Vi udvikler vores samfund, vi udvikler os også, men mirakler kan vi nu ikke skabe. Kalaaleqatinnut maanilu inuiaqatigiinnut oqarniarpunga, isumaqarpunga ineriartorneq uagut maannamut ingerlassimasarput attassinnaasimagatsigu, naak ilaatigut sukkavallaartutut isigineqartaraluartoq. Aamma ilumoortumik oqassaguma oqartariaqarpunga, aamma inuiattut ajugaasimaarutissavarput. Taama ineriartornitsoq nunatsinni attassinnaasimagatsigu maanna qaangivarput. Siunissarput suleqatigiilluta ikioqatigiittullu aamma naammassaqarfiginiassavarput. Men jeg vil gerne sige til mine landsmænd og alle i Grønland, jeg tror, vi har klaret os godt midt i en udvikling, som nogle gange kan føles værende i hurtigt tempo. Hvis jeg skal være ærlig, så er jeg faktisk stolt over, at vi har kunnet klare den udvikling, der er bag os nu. Fremtiden må vi bygge i fællesskab og ved fælles hjælp. Ullaaq arfalasortaarput amuarput. Ullumilu silaqqissuaq alianaatsoq maani aamma peqataaffigaarput. Isumaqarpunga ullaaq iteratta arfalasorpullu amugatsigu. Aamma amerlaqisut uattulli misigisimallutik ullaaq atorsimassavaat. Arfalasorput amugatsigu seqinarlu aamma maannakkut tamatsinnut nuilluni asanninnermi pajuttutut tunimmatigut. Tussiutinik allassimasoq taanna ilumoortutut oqaatigisariaqarparput ullumi aamma arfalasortaarnitsinni. Qutsavigiuk qutsinnermioq taanna seqinitsinnik aatsisoq. Taartuerutitsisoq tarninni taava oqarit peqqusaa pili. I morges, da vi hejste vort nye flag, og på denne dejlige solskinsdag, hvem af os havde da ikke den fornemmelse, som en digter, der har skrevet dette vers i den danske og grønlandske salmebog? Takke ham, som gav mig, når sol står op, selv at føle morgen i sjæl og krop, at al mørkhed svinder og sjæle ved, blot jeg trygt vil sige, din vilje ske. Taama oqaaseqarlunga Kalaallit Nunaammiut tamaasa asannittumik ullorsiorluarnissaannik kissaappakka. Neriullunga ulloq nuannersumik eqqissimasumillu atorumaaripput. Tamassi ullorsiornermi maani pilluaritsi Nunatta Inuiattut Ullorsiorfiani siullermi. Jeg ønsker jer alle i Grønland en god og fredelig festdag. Tillykke med dagen, vor første nationaldag. Aamma ulloq manna isumaqarpunga pingasoriarluta hurrautigissagipput tikilluaqqullugu Kalaallit Nunaanni nalliuttorsiorfissarput. Jeg vil bede jer om, at vi råber trefoldigt hurra for nationaldagen, byder dagen velkommen til vores samfund. Ulloq nalliuttorsiorfissarput figiligarput qanortoq atorluarneqartarali. En, to, tre. Hurra! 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 Tak. Qujanarsuaq. Naalakkersuisutta siulittaasuat Jonathan Motzfeldt taama oqaaseqarpoq. Vi hørte landsstyreformand Jonathan Motzfeldt. Maannakkullu katersuussimasugut maani tamatta erinarsoqatigiissaagut. Taalliortutta ilaata Hans Lyngip taalliarisimasaa Nuilersup qilaap seqinersuata erinarsoqatigiillutigu. Uani programminnguami allassimavoq takusinnaavarsi. Og vi har nu fællessang, Nuilersup qilaap seqinersuata, som er skrevet af en af vores store digtere, Hans Lynge. Sangen kan I finde i det program, som er givet ud. Nuilersup qilaap seqinersuata angisunnerata. Uisikkunigit timmiarannguit. Imatorsortarat sunulinnguutit. Timmiarannguaq sunugissartara nalerittattara. Silanippallugu ullornersorlugu. Asasannguara. Uisippana uummammut inngortutut. Isigakkillu illit tasammarsutut. Seqinnguara. Oqaloqataasut tamassi qujanaq. Maannakkullu Nuummi nipilersoqatigiit John Hansenimik siulersorneqartut nipilersoqqissapput. Og nu hører vi igen Nuuk Byorkester under ledelse af John Hansen, der vil spille. Andersen, undskyld, utoqqatserpunga. John Andersen, siulersortigalugu nipilersortussat. Mens koret, det har været stillet op, kan jeg måske lige spørge, eller fortælle jer, hvoraf den hvide grønlandske anorak stammer fra. Det er nok mest de unge, der spørger sig selv, hvorfor går vi rundt med en hvid anorak, når vi holder vores festligheder? Den oprindelige grønlandske anorak var fremstillet af tørret tamskind og kaldtes kapisinnguaq, som mændene iførte sig i de traditionelle grønlandske højtider, nemlig omkring den 21. december, årets korteste dag, og omkring den 21. juni, årets længste dag. Så nu ved vi alle sammen, hvad kapisinnguaq er, og hvorfor vi går rundt med hvid anorak. Maannakkut Karl Johannesenip erinarsoqatigiivi piareermata appisissavagut. Erinarsugassaat tassaapput Aggu Lyngep taalliaa Jonathan Petersenillu erinniarisimasaa Alummiutut. Aammalu erinarsortussaavaat Pavia Petersenip taalliaa Jonathan Petersenillu erinniarisimasaa Ataqqinarluartut siulitta. Nu er Karl Johan Nielsens kor klar, og det skal synge to sange, nemlig Jonathan Petersens, eller Alummiutut, som er skrevet af Aggu Lynge, og melodien komponeret af Jonathan Petersen. Og så skal det også synge Ataqqinarluartut siulitta. Teksten skrevet af Pavia Petersen, og melodien skrevet af faderen Jonathan Petersen. Karl Johan Nielsen, nipilersoqatigiivi takanna. Ataqqinarluartut siulitta. Assamik ujarliussisitta kingornut tassavammatit. Kujakkamik nalisaminnik tamassamik nunannguannik. Qanoq pivik, qanoq pivik. Kujallutit kingornut tamanna ilassiorlugu piuk. Siulivit oqaasianni tassa maqaasisinnaveriuk. Asallugu qamanngamik oqaatsinik erinnanik. Ulerfiuk, ulerfiuk. Qilammiup nunassareqqusaani inuulluartitaajavit. Sanarisanoqartilik ilunnik atorluarlugu piit. Ilunnikut kilattorit oqarlutit nunannguit. Kimik piit, kimik piit. Akisuallarissut makkoqaqqat akisuartuarilik. Nipaani makkua oqaasitoqqat siulivut suarlugit. Tamassa nunaleqqusaaq kalaallinut tunissutaaq. Qilammiup, qilammiup. Karl Johan Nielsenip erinarsoqatigiimmi qutsavigaagut, kingulliulluni tusarparput ataqqinarluartoq siulitta. Pavia Petersenimit taalliorneqarsimasoq Jonathan Petersenimillu erinniorneqarsimasoq aamma tusarparput alummiutut. Taanna Akulunngip taalliaraa Knud Petersenillu erinniarsimallugu. Maannakkut Christian Peter Christiansen atuffassissaaq imaluunniit saqqummiussissaaq inuiassusermut tunngasunik. Og vi har nu recitation af nationale tekster ved Christian P. Christiansen. Christian, takanna. Allakkat inuiaassutsinnut tunngasut tigulaariffigineranni atuakkat assigiinngitsut pingasut tigulaariffigineqassapput. Siullermik Frederik Nielsenip atuakkiaa Ilissi tassa nunassarsi. Atuakkamut aallaqqaasiut Kalaallit Nunaannut kajungerneq. Nunaqarfimminni kiserngorukkiartuinnarput, ilaat aallakaapput tamarmik avannamut, avannamut. Akuttusinatik qimussik qavannga nalliuttaraat tamarmik taama inoqartigisut, usitigisut. Ilaanni ulliinnaaraat, ilaanni qimusserfissanngorserlugu aasisaraat, erinitsakkiartuinnarlutillu. Imaq atussaasumik sikuniariartoq taamak avannamut utertoqassanatillu. Avatakkut kisingajammik uninngasuulerput. Itsaq inuiaat, itsaq inuiaat nunarsuanni. Inuussutissat naammattut pigaat, ukioq aasarlu tamarmik inuussutissaateqarput, angallaveqarpullu ingiarniunneqarnissaminnik ernummanaateqanngitsumik. Piniagassat nunamiut imarmiullu atisaraluillu nerisaraat, taakkununngalu atortussaminnik piffigisarlugit. Soormi taava nuna taamaattoq qimassavaat? Immaqa nunassaq ajorsarfissaq asuli tikiinnassallugu. Inuilli tamaani nunaqartut iluanni pinngoriartorpoq erinineq. Sumut nalusamut erinineq. Siuaasamik nunaqarfitoqaat qatsukkiartuinnarpaat, soorluuku allamik nunamik nammineq tunngaviligassaminnik pissaqalissallutik erinitsakkiartortut. Taamaannerminnermi aamma pissuteqarput. Qangali Kujataani tikittartuni tusaamalersimavaat naggueqatitik taqqavani Tasersuup eqqaani nunaqartut sinerpartertalersut. Inussuarnit allanit ingiarneqariartuinnaramigooq. Inussuit taakku sakkugissaartut tamaanga nunap timaannarsuanit aggersuummata timersernik taasarsimavaat. Isikkui allanernaarpaat inuinnarnit annerit ilaat timimikkut meqqulissuit. Ilaallu timimikkut inuiaat assigiinngitsut qimmisut uppatillit. Makkulu tupinnarnerusimapput saamikkut imminnut atasunik igartallit. Inuit terlinganeerallutik tamakkua ilaannik toqutaqartarsimagamik ersigisorsuugaluarlugillu alapernaannermit misissortarsimagamikkit tupigusuttarsimapput timimikkut assigiilluinnarmatik suanganeruinnaralutik. Immaqakugooq toqoriarlutik inuttut isikkoqalertarsimasut. Sakkuilu tupagilluinnaqaat saaniunngitsut ujaqqatut isikkoqaraluarlutik manngernerullutik ipissaqqissaakkat. Allaammigooq taamatut ittunik siusimik NOAH-tigut attataqartarput, tamannalu pillugu toqukkuminaappallaarsimallutik. Oqaluttuaat uppernartassanngikkaluarput assinginik nassataqartarsimanngikkaluarpata. Pileqqaataani unamminiarlugit ooqattaartarsimagaluarpaat, nilliasorsuullutilli pitoraatillaraangata inuillu qarsui akulloqquaannarlugit tikilluinnaraangata qimaaginnartarsimapput isertorfimminnut namminniineq ilisimasaminnut. Tassalu malersortaat angusaqarunik nunaqarfinnullu pigunik kikkuugaluanilluunniit amiakkoqartitsissanatik. Amiakkuusut naggueqatiminnut qimaasarlutik tikisatik oqaluttuamikkut erinitsatsikkiartorpaat. Taavalu ilaat timersornik aggersunut tusaannarlutik ilaallu ersinerinnarmit avannamut sinerparteriartorusaarput nunaqarfisik piniagassaasigut sungiulluakkatik qimaannarlugit. Tasersuit sinaanni nunaqartuugaluit immap sinaani inuunialeraangamik allanartorsiortarput. Piniagassaasigut angallaviatigullu. Taavalu allamut aallaannaaraat piniarfimmik sungiusimanerusaminnik nassaassangallutik. Tamarmilli avannamukaramik piniarfik ataaseq tikittaraat, tassa imaq. Kigaatsumillu aasiit immap piniarfia sungiukkiartorlugu allassaanngimmammi. Siornatigut angallatigisimanngitsaminnik qajartaarput, angallavittaaminnullu naleqquttumik qimussertalerlutik. Aasakkut tifferaraat tuttunniarlutik tasersuarnilu eqalunniarlutik. Piniarfiisali pingaarnersariuarpaat imaq. Taamaalillutik naggueqatitik immap sinaaniittut kattuffigaat, ersinerli tassaajuarpoq. Suli taqqavannga timaanillu tikiuttoqararaaq timersornut qimaasunik. Inuillu piniarfiginnersiorlutik angalajuartut aallaraangamik maluginngisaminnik avannamut nooriarsimasaraat. Tassalu nuna allanngoriartuinnarluni. Nunami nersutit piniakkat ikiliartuinnarput. Inuilli nalunngilaat nunap timaa sussa, immap piniarfia naammappoq. Avannamukarutta naammappoq, kujataa timaa isumaminik. Qimussillumi nooriutissaqqeqaat. Tamakkerlutilli taamaaliunngillat, sinerparaluarput, nunali tikisartik sungiukkamikku qimanniarunnaarsimavaat. Sulilu timaata piniagassai noqitsipput. Timersornut ersineq minneriartuinnarpoq, nalunngilaat kisianni ersigiunnaarpaat. Nalujunnaramikku timersit immap sinaani najugaqarumasuunngitsut. Naaperiarlutik suli akiuuttaraluarput, inuillu ajorsartaraluarput. Ilaannili aamma ajugaasarlutik. Kisianni allat taakku avannarperiartuinnarput. Kujataanit kaamisaasoqarlutillu avannamut noqitsisoqarput. Noqitsisorlu taanna sunaana? Angakkut sulipput. Taamaallutimmi angakkut ataasiunngitsut oqaluttuarniartalerput nunarsuarmik tikitaqarsimallutik ikersuaq ikaarlugu tikittariaqartumik. Nunarsuaq allanartoq qaqqarpassualik inoqanngitsoq nunaa imaalu piniagassarsuarnik ulikkaartut. Ilaasa nunaqarfigiumasatik qinereersimavaat qaqugu anersaaginnaanngitsukkut nunarsuaq taanna tikissagaluarunikku. Oqaluttuarisaraat suna tikitsisut angakkut oqaluttuaat eqqaallugit eqqussusisigut tupigusuutiginngitsoorsinnaanngisaannik. Nunarsuarmut tassunga kajumitsallutik ikaarniartut amerlasiartuinnarmata aqqutissarsiulerput. Angakkut tamanut tamaanga aallaqattaartalerput ikaarfissamik paasiniaasut. Tassalumiaasiit iluatsitsipput. Avuunagooq avuunarsuaq ikaartariaqarpoq. Angakkut toornillutik peqanngittarnerannut missiliullugu aqqutissarsuaq sivisoq. Soqutaavali avannamut, avannamut. Ersineq piunnaarlugu erinineq kisimi. Soorlu tassa avannamukaasutoqqani ingalluni avannaa pilerinarsisoq. Uninngasutoqqanilu nunaqarfigisat qatsunnarsiartortut. Angakkullu kajumissaaripput. Tulliullugu tigusiffigineqassaaq Otto Rosingip atuakkiaa Samuel Petrus Kleinschmidt. Atuakkat aallaqqaataa Ullut nutaat ajornartorsiutigitaat. Nunatta inui siuligut pilluarlutik inuupput. Kulturip nutaap Europami pisup attunngikkallarmatik. Sineriassuarput tamaat siammaallugu nunagaat, qeqertat avalliit kangerluillu qinnui ukiiffigisarlugit. Inuppassuusimapput. Siumukarneq nunamut inuuffiginiakkaminnut naleqquttoq pigisimavaat. Qajaq, umiaq, qamutit isumatusaarullutik inerlugit pisatalersugaasut atortoraat. Nunatta immattalu tunniussinnaasaat inuunermut naammalluartut kisiisa atorpaat. Saviminerluunniit piginngikkallaramikku taamaattoq sakkoqarluarput. Allaat ujarannguanik niuertuuteqarlutik. Umiarsuit arfanniat niuerfigisaleramikkik pingaartumik saviit savimernillu suna atorsinnaasut pigilerlugit aatsaat iluamik kulturertik qaffartippaat angallatitik sakkutillu kusatsikkiartorlugit inunnguutsiminnit sannarissorsuugamik. Piniakkat pingaartumik puisit seqqorneqarneq pissarsuutillu pujuat nujussutigaat. Taamani saaqqutaannarnik piniartorsuugallarmata nujoqqassaarisoqanngilaq. Nunasarnersigullu pujortoqassanani. Puiserpassuit terligaartut nulluffatut akornanni qajartuumaleraraat. Kalitassatillu naammatsikkaangamikkik tunummukaattaraat. Pisarpassuarnik amii orsuilu neqaallu tunissanngilaat atortorissavaat. Atortussatit sinningaarlugit pisartaat. Qaannat umiallu amissaat naammatsikkaangamikkik tupitik nutartileraraat. Terittut amiinik atisassat tamalaat naammatsikkaangata taava illup iluata aalisassai allanut atortussat katersulersarpaat. Puisit amii poorusiliarisarpaat orsunik immertiterlugit. Iliveqqivimminnut inaalittarpaat qimminit pineqarnaveersillugit. Taama ulapputissaqartuarput allanut isumanatik akornuersorneqarnatillu. Arnartaat ulapittaqaat asiutitaqarnaveersaarlutik. Taamaattoq kusassalaarnissartik puigornagu. Amerlanersaat pigissaartorsuupput. Angallatit, sannatit atortussallu allat pigineqartarpaat. Paarsilluarneq ileqqaarnerlu ileqquupput. Inuuliarnerisami tamanna tunngavigaat. Aasap ulluuni ukiussaq puigorneqarneq ajorpoq. Suna tamaat piliariniartarpaat. Puiserpassuit tikiussoraangamikkik neqitunerit tamaasa panertuliarisarpaat, panersiassaanngitsut kisiisa uutarisarlugit. Ukiup torlussuaqarluni piniagassanik nassaarfiunnginnissaa tamatigut sillimaffiginiartarpaat. Aasiviit iluanaarfiunerusinnaasut eqiasuffeqaratik ornittarpaat. Ungasingaaraluarpataluunniillu piliatillu ukiivissaminni qanittuaniluunniit qimatulivinnut qeqqut akornanniittunut aserornanngilluinnartunut qimatulisarpaat isumannaarlugit masammut uumasunullu. Aatsaat pisariaqartilluinnalerunikku qimatusarumaarlutik. Illorujussuarni ilaqutariippassuullutik suinngisaraluatik ilagalugit illoqatigiittarput. Taamalu pisatik peqatigiillutik inuussutigaat. Ikioqatigiinneq taamani inooqatigiinnerup tunngavigerpiarmagu. Aliikkusersuuterpassuit pinnguaatit unammissutillu maanna puiugaasut pigaat. Nerisassaannaq samminagu, kisiallu isumaginagu. Inuttut inuunerup nuannersortai atorpaat. Nikallungaasaaratik qunusuillutillu pilluarlutik inuupput. Imminnut niuerfigeqatigiittarput. Nuannarinnangajallugu pigisaminnik taarseraallutik. Allat pii suliaallu aamma pigilerlugit nuannertaqimmat. Inuup allap pii ilisai sumulluunniit qimatai ittorineqarluinnarput ataqqineqarlutillu. Allallu piinik innarlisaarineq ileqqussaanngitsutut isigineqarpoq. Ilumoortumik oqalunneq angutip pissusissaatut isumaqarfigineqarpoq. Taama kalaallit kulturiminnik mikinngitsumik angusaqarsimasut Hans Egedep tikippai 1721. Kulturilu tamanna sungiusimasaminit allaangaarmat paasinngilluinnarpaa. Namminerlu kulturiminit isigalugu nalligisassaannartut takuai pinninngitsumillu eqqartortarlugit. Tamani tamaani qallunaat illorsualiortorsuanngorput. Umiarsuit tikittalerput tamalaani nassartut. Kalaallit tiit, kaffit tupallu ussertalerpaat. Pileqqaaramillu meriarlutik naalliullutillu kingunipiloqartittaraluarlugu, taamaattoq tamakku inuulluarniutit uerinartortaata ajugaaffigai. Tamakku qanilliumallugit niuertoqarfinnut nunalisalerput. Qallunaat torersuinnaanngillat. Inuulluarniutit tamakku sakkugalugit inutsialassuit arriitsumik misinnanngitsumillu aseroriartulerpaat. Qallunaat qaarsillarneq ajortutut piumavaat orsoq ammillu. Tunisaqangaartullu assut qujammatigilersarpaat najorsillattaarlugit. Kalaaleq anguguni orsuatalu amiatalu tuninissaat qangali erininannguarsi. Aasiillimi pisiniakasittaraaq. Aallaat piniutaalerami nuannerpallaaqaaq, nipituukasiugaluarluni angulertornartorsuuvoq. Ilaanni uniuaatsiaraluarlarluni eqquikasinnaaraaq. Puisilli seqqorneq nujoqqaatigilerpaat, qanittumi ajornarsiartulerput. Orsoq tunisaalermat ukiumi illup iluani qiiajumanngikkaanni kissarsuuteqartariaqalerpoq. Sunalu tamarmi ikumasinnaagami ajunngilaq, nunasarneraluarpalluunniit pujortualeraraat. Sualummik puisai aliallapput. Seqqornermit tatameqqaarlutik, putsumit manganngeqisumit nanginneqarlutik. Kalaaleq susaarluni tikippoq. Piliassaraluanilu tunereersimagamigit maanna tigoriagassaaruppoq. Qimatuliviit ilaat immissaarput. Ersinartutullu kingulliarsunnit isigineqaannalerlutik. Aammattaaq saloqqutit atisallu ammit amikkisaariartulerput. Ajornaqaaq niuertoq amersiumavallaaqigami. Taamaalillutik kalaallit piitsunnguleqaat, aatsaallu ilumut nallinnarsilerput, ipertuunngulerput, nammineersinnaassusertik annaalerpaat, piitsuunermit ittuukuluttunngorput, taasakuluinnaassagunillu naammagaat pisiniutissannguaminnik akissarsilaassagunik. Umiatik ammissarnik sapilerpaat, qaannatillu ammissaqqavittalerlugit. Asimi niuertoqarfimmit ungasissumi nunallit kiffaanngissutsimikkut pigissaarnermikkullu kingulerukkaluarput. Ukiulli ingerlaneranni piitsunngoriartornerup tamaasa aamma aqqusaariartuinnarpai. Soorunami piniartut tamakkiviillutik taama nakkartiginngillat. Sukkut tamaana piniartorsuarnik naapilassaqaannarpoq. Kisianni inuiaqatigiit kalaallit kulturip Europamit pisup kalluarmatik assut nakkarput. Inuunerallu aaqqissorneqanngikkuni nungunissap tungaanut ingerlalerlutik. Tamatumali nalaani paarsisoqalerneq atorneqalerpoq. Iluaqutaangaartumik. Maannalu kingunera atulerparput imaattoq: Kulturi nutaaq siulinnguatsinnik aseruingajattoq maanna tigusinnaanngoratsigu Siumukarfigalugu. Kingulliullugu tigusiffigineqassaaq Ole Brandtip atuakkiaa Tulluartoq. Atuakkap aallaqqaataa qulequtsersinnaasarput: Taamaattorli Kalaallit Nunaata inui nunaminnut tulluarput. Asasara kalaaleq kinaagaluarnersutit. Kalaallisut inuiaassutsitta, oqaatsitta, kulturitta allallu kalaaliassutsimut tunngasut navianartorsiuleruttorfianni atuagaq una ilinnut isaappara. Inuit imaluunniit ukiut ajornartorsiuterpassuit siulitta anigortarsimavaat avatiminnit ikiorneqarnissamik isumalluuteqaratik. Asulu nunarsuup inuuffigineqarsinnaasortaata avannamut killerpiaani najugaqarlutik. Issersuaq anorersuarsuit piniagassaaleqilerlunilu kaattarnerujussuit sikullu ajornartorsiortitsinerujussui inuppassuit inuunerani akeqartaraluartut nunarsuarput siulitta inoqartittuarsimavaat sapiissuseq piumassuserlu tupinnaannartumik nakuussusillit atorlugit. Ullumikkut uanga illillu akisussaaqataavugut kalaaliussuserput ataannassanersoq imaluunniit nungutitaaginnassanersoq. Soorlu Qooqap siulequtaani taallamik kingulliarsuit saaffigisimagikka. Taamattaaq siulequt una aqqutigalugu saaffigeqqippakka. Uagut kalaallit qanoq atsigisumik piginnaassuseqaraluarsimanerput inuiattullu ataqqinaaterput uterteqqittariaqalerpagut. Minnerunngitsumik ilissi inuusuttut tamanna suliassaraarsi uagut utoqqaat suleqatigaluta. Soqutaassuseerussimasutut isiginata. Kalaaleqat illit kinaagaluarnersutit qanorluunniit ittumik suliaqaraluaruit, piniartuuguit, aalisartuuguit, savaatiliuguit, atorfiliuguit, sulisartuuguit, illumi ningiuguit, ilinniartuuguilluunniit tamaviaarit. Suliannut tunniussimaniarit nukitit piginnaassutillu tamaasa atorluarlugit. Sulilluarnikkut takutinniarit tassaassutit kalaaleq ataqqisarialik. Inunnit allamiunit nikanarnerusutit misigisariaqanngilatit. Tulluusimaaginnartariaqarputit inuiaqatigiinnguanut kalaallinut ilaagavit. Nunarsuarmi inuiaqatigiit ikinnerpaartaasa ilaannut. Taamaattorli atasinnaalluarnerpaat ilaannut. Kalaaleqat kinaagaluarnersutit qanortoq atuagaq una ilinnut nakussassaataali. Kalaaleqat atuakkamik uanga atuartussaq ilisarisimasara ilisarisimanngisaralu suliannut suugaluartumulluunniit tunniussimallutit ilumoortuullutillu inuusutit atuakkap uuma qulequtaa ilinnut ataqqinaatitut tigussavat. Tassaagavit Kalaallit Nunaannut Tulluartoq. Christian P. Christiansen qutsavigaarput. Vi siger tak til Christian P. Christiansen. Maannakkullu ingerlaqqissaagut, tassa Nuummi nipilersoqatigiit maanilu katersuussimasut akuleriilluta, akuleriittarluta paarlakaalluta erinarsoqatigiittassagatta. Og vi fortsætter nu med programmet. Vi skal først have Nuuk Byorkester, dernæst så synger vi fællessang, og bagefter så synger eller spiller byorkestret igen. Maannakkullu piareermata Nuummi nipilersoqatigiit appiinnarsinnaapput. John, værsgo. Vi siger tak til Nuuk Byorkester. Taava maannakkut erinarsoqatigiittussaavugut Karl Johan Nielsen appittoralutigu. Kisianni appinngitsoornitsinni nakorsiartarfiup matoqqanera iluatsillugu siunnersuuteqalaassuunga. Tassa unnukkut sinissaaruttartunut. Unnukkunngooq sinissaaruttartut ammassannik arnarlummik angusallummillu akitsimik ataanut ilisisassapput. Taavagooq sinilluartalissapput. Og en lille huskeråd i anledning af, at lægeklinikken jo i anledning af dagen ikke har åbent. Har man været længe søvnløs om natten, skal man lægge en hun og en han af masæt mellem puderne, så sover man godt. Taava arnanuunerusoq aamma una ilanngusitaapallassuara Kaali piareersilaarnerani. Arnanngooq oqimagertartut ulumik akitsimik ataannut ilisisassapput, taavagooq oqimagertarunnaassapput. Og så et godt råd til kvinderne. Kvinder, der lider af mareridt om natten, slipper for dem ved at sove med en ulu under hovedpuden. Maannakkut atissavarput Panna Qilassuaq, og vi synger nu Panna Qilassuaq allaaqqivissoq, skrevet af Frederik Nielsen. Panna Qilassuaq allaaqqivissoq immaqa maani qilarisutut. Manna nunarsuaq naasoqavissoq innimiginngilaq annatitut. Parnaaqutit naasunnguit tikkat ajorsatiginngilara. Qaqqatta inngissui aputillit tassapput tammarumanngisagut. Qutsinnerulluaqaat ilaminnit tassa inorsillugit savitut. Assiliaq tassa ima. Aatsaannguarilluni iluliani. Ullaat tamaata tusarnaajarakka kunngillu soorlu pilersortui. Orpimmiuttakka lerrittaraanga illutta saavaneqarlorluni. Tussat tamaat naajaraat. Ussialaartarmat eqqummini. Aqqatta qaani tusarnaartarakka unnuk nipaatsuk erinarsortui. Assakka ersartalersararakka pillugit alleritulerneri. Qaqqinnarit aaniarit erinagivissumik tusaajumaguit. Taama inuuneq nuannersigimmat allamik taarsernianngilara. Uumasut naasut imaq aamma qaqqat tassa pequtai nunannguama. Taarserlugit naggarpagit allanik taarserusunngilanga. Ja, maannakkullu Nuummi nipilersortartut tusaqqissavagut. Nuummi nipilersortartut naggataassapput kisianni uagut erinarsoqqertaqattaarsinnaavugut. Naggataarutigissaavaanngooq Saqisaaq, Saqisaarusuttut uani avalassinnaapput. Og nu spiller Nuuk Byorkestret igen. Eller de spiller deres afsluttende nummer, men vi kan jo fortsætte med at synge fællessange bagefter. Nuuk Byorkester afslutter med en polka, og folk er velkomne til at danse. Det er jo ved at blive lidt koldt med det vind. Så kan de få varmen. Takanna, John Andersen. Kingummi nipilersoqatigiit John Andersen siulersuisaralugu nipilersortut Arnannguaq Kavaalik Teqqialimmi Nasatak atorlugu kingulliulluni sorparput qutsavigaagut. Vi siger tak til Nuuk Byorkester under ledelse af John Andersen, som spillede Den lille smukke kvinde med den soldatehue. Måske en admiralshue. Hat. Maannakkut immaqa erinarsoqatigeeqqikkaluarutta, Kaali, piareersimavit? Suna atorusuppisiuk maani katersuussimasut? Erinarsugaartarit. Isunnganut erinarsugaartarit. Nipit qiimasut anikkit. Erinarsugaartarit, nipit qiimasut anikkit. Aa, inuusutsillutit, aqatakisuatikkit. Akisualerata ulloq takunnarpata tuffigissavatit immassaassavatit. Nutsat pinngulerpata qiimanerlu qersimappaa. Aasasat nunguppata uummatit iserliorpaat. Taava nipit taakkua toqqugaasut ikkumaat. Apparissavatit taasiussavatit. Nipit uummatippigit aqqamani toqqugaasut. Taassumalu toqqugaat atasillimassutaavoq. Arneq immaqa